Hello! Oh, hi, hello! Hi, hello! Hello, mga pasa baby ni Justin, oh. Hi, guys. Hi, guys, oh. Okay, guys, oh. Ikaw po, guys, po. Okay, guys. Oh, Papa. Papa Justin, nagpagwapo si baby, oh. Sa pangalan ganin mo? Asi. Asi, oh. Oh, nagpagwapo si Ashley. Ashley? Oh, una shout out. Ay, Papa, shout out dyan sa Korea. Uwi. Nasa Korea, no? Ay, Papa, Justin, shout out. Sama na, Ay, ano ba? Ay, Papa, shout out sa Korea. Ingat kayo dyan sa trabaho. Nandito ako, Papa, oh. Gwapo na ko, Papa, oh. Ay, Papa, ingat. OFW sa Korea. Sus, katawa ko yan. Ay, laki na ko. Katawa niya na. Ay, oh. Katawa, oh. Yung ano, no? Katawa na, katawa, oh. Laki na. Hindi na nagila ko yung video ba? Karoon, no? Wow. Kasi gwapo ito, binobe. Buhay. No. Buhay. Gwapo, sama na lang. Gwapo na lang. Atin na. Gwapo na. Sus, katawa ko yan. Ay, laki na ko. Katawa niya na. Ay, oh. Katawa, oh. Yung ano, no? Katawa na, katawa, oh. Laki na. Gwapo na siya kay Lolo Angkol, no? Gwapo na, katawa. Ay, wala ko nagila ko. Nakatawa na ko kay Lolo, no? Lolo Angkol na, Lolo na lang. No? Wow, wala, oh. Wala pa yung video, di magila ka, oh. Katawa ka, no? Wow, gwapo na video, oh. Hi, gwapo na mi. Gwapo na mi, ano? Gwapo na mi, oh. Ano? Yung ano na yung pagpagkatawa, ano? Hindi na nagila ko yung video, ba? Karoon, no? Wow. Kasi gwapo ito, binobe. Okay, no? Oh, very good. Ano, bata? Be? Hello! Oh, hi, hello! Hello, mga pasa baby ni Justin, oh. Hi, guys. Hi, guys, oh. Okay, guys, oh. Ikaw po, guys, po. Okay, guys. Oh, Papa Justin, nagpagwapo si baby, oh. Sa pangalan ganin mo? Asi. Asi, oh. Oh, nagpagwapo si Ashley. Oh, una shout out. Ay, Papa, shout out dyan sa Korea. Uwi. Nasa Korea, no? Ay, Papa, Justin, shout out. Sama na, Ay, ano ba? Ay, Papa, shout out sa Korea. Ingat kayo dyan sa trabaho. Nandito ako, Papa, oh. Gwapo na ko, Papa, oh. Ay, Papa, ingat. OFW sa Korea. No? Na. Ikaw. Ay, Papa. Ay, Papa, din. Ay, Papa, umana. Ay, Papa, umana. Umana. Pasa. Ay, no. Mana, ligo na ka. Ay, Papa, gwapo na ko. Ay, Papa, gwapo na ko. Ano din? Gwapo na ko, Papa, no? No? Oh, ano yung hands? Sana. Ay, Papa, gwapo na ko, no? Oh, ingat kayo dyan sa mga OFW, lalo sa Korea at saka Saudi Arabia. Okay, maraming Thank you for watching.